Surutun dimna badia busur mabando hati
Salam. Oras mari hita amanami do inanami lumovi ma amanami nanami dohot sudi nama dohoti persermono taon siap bagas tabi ima persermono nadi pamasa huriata di bagas joron itu hata asa mulai persermono ta mari hita jumolum sia nomor 550 sia ayat sada dohot ayat 2. Debatana sokal si tolusada isogot ni ari ku puji goarmi debatana sokal si para siroha si tolusada nabadiyai debatana sokal surun-surunganmu saluhut marsoma pasatu palmi akana badia rotu adopanmu muji-muji saleleng nai Marhiti-hiti goarni di bata ama dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goarni to di perbadia na tu mapalangit dohot tanoon amin songonon ni na Tuhan Jehovah lehonok kutuhamu rohanay baru dohot todi nay baru tu bagasan ati-ati muna jalau satok kudoroha batu siad daging muna jalali honok kutuhamu roha na marpakilalaan jalali honok kumato dikutu bagasan ati-ati muna au do mabahesa asa marparange hamu di bagasan akka patiku akka uhupu pe radota muna jala patupau muna do haleluya martangyang mahita ali Tuhan di bata amanami Hodo manodangi jala mengajari rohani akan aporsea di hatam marhite-hite to di perbadia. Sai buhai marohanami asature parrohaon nami marhite-hite to dimi. Asato tonggok dame rohanami makalason hagugunai marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Turpuk dihita di Borginon, imana tersurat di Yohanes bidu saplonom, mamukas yan ayat opak bi, satu ayat 15, tajahama marsika soring. Aidada sian mulana upabua tuhamu ala narap dope hita. Ma'au nuaing manopot na marsuru au. Jaladang adok nang isih punau alau lam duk do tahero hamuna ala hudok songoni tuhamu alai namadok natutu doau tuhamu ulimuna doi ialahu ahu ai out solahu ahu dang naro pangodioni manopot hamu alai anggolahu ahu surok do ibana tuhamu
Anggo dung ro ibana ajaran do portibion taringot tu dosa doho taringot tu hapitoron doho taringot tu uhum. Anggo taringot tu dosa ima nasoporsea nasida diahu. Anggo taringot tu hapitoron ima nalaw au madapot to damang jadi dangbe idau muna au. Anggo taringot tu uhum ima napona uhum iduk ni portibion. Gudang dopenyan si dohonok kutuhamu alai dang terbuak kamu dope inuaing. Alai dung roton di hasitongan nan idok mondeng. Togi honon nima hamu tu bagasan nasa hasitongan. Aidang adong si hata hononna sian sadirianna nabi negena ido hata hononna barita hononna do tuhamu nanaeng masa dope. Pasangapon na duau ay jalon na do na diau laho mamarita hossa tuhamu. Saluhut na di amai diau doi bahan na hudok jalon na do na diau laho mamarita hossa tuhamu. Ido sahatna martua do akan atumangihon hatani di bata jalanau peosa. Amin. Mari dita. Sasonggo pihamion aleton di parbadia saya jari matotong amion huhut paria martangi yang tutuhata asa soktong oloana kondiga sangaponi sai ingadi rohanami pargogoy maami be maralohon dosanami asa tumaluami sian hadosaonami. Asiniro hamadi hamudo dame nasian debata amatta dohok sananakna Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata nagabe jamita di sermon wek di Bornginon ima tasigat hamaka amanginang di buku ni panurang Hesekiel di biddu 37 ayat 10 sada sahat rodi ayat 14. Songonon ma didok di bagasan turpuhi tapayutiut ma di ganup rohat tabi. Dungi nina ibana musetuau ale anak nijol akka huli-hulion sadok pinopar ni Israel dui idama akan asida madok nunga tung masak holi-holi nami jala pesa naroparop ni rohanami naung pidom dohami dibaheni manurirangi maho jala dok matunasida songonodo hatani Tuhan Jehovah idama aku mangukap tanoman muna jala au mabuak kamu nakok sian tanoman muna hamu aliak kabang sokki jala ahu manogiho kamu mulak tu tano Israel
Jadi tadau muna maaung do Jahoba. Ia dung huukap tanoman muna. Jala hubuak kamu nakok ale bangsoki sian tanoman muna. Ahu huhut mangalehon todikku tu bagasan hamu. Asa mangolu hamu. Jala ahu mabahe kamu marhasonangan di tanomuna. Asa tung di tadahamu. Ahu do Jahoba namadoki. Uhud mabahesa nina Tuhan Jahoba. Ido sahat diturpuhi. Hamu kana hinahulongan di bagasan gowar ni Tuhatta Yesus Kristus. Molo taringo tu holi-holi di gobar hodi bangsui. Imananong ni ida ni si Hesekiel. Pabua memang naung pupus do harapan. Ngape sanaro parop ni rohana sida. Dangadong be pakirimon. Dangadong be si harap ponoton. Jala rodo torus. Ima kapor suhod di parnguluon. Alani terbuang mago matutu kejayaan mago jati diri mago tano nasida jala takas bangso naso mardihadi habe nasida iportibion ima hataridaan nabi nereng ni si Hesekiel pabua bangso Israelina terbuang natartaban patongoton ngulu nasida di bagasan kasusaan di parnguluon. Jadi status bangsa hilang, status kepunyaan tanah juga nggak jelas. Songodi donang ima harapan masa depan dangadongbe. Di bagasan namar sikor bangsoi jala di ida si Hesekiel ma songon panulirang ibana na di labung ni sungai Kebat patuduhon rohata ni debata songon na di patorang naki di bagasat turpuhon ima di lembah itu orang Israel sudah di dalam keadaan ya seperti tulang-tulang, tidak punya kehidupan, tidak punya kejayaan. Di lembah itu adalah gambaran pembuangan orang-orang Israel. Daktar bahebe sasitongna hobas nasida manang ai ikut Jahoba do naturun tangan menyelesaikan parnguluon ni nasida bangsoi natartaban. Alai ima holong di debata tutongan ni bangsona. Bukan karena mereka lebih dahulu bertobat supaya Allah hadir menemani memberikan firman-Nya berita sukacita kepada bangsa itu, tidak. Tetapi inisiatif Allah karena kasih-Nya melihat bangsa itu di lehot debatado tonana manang hatana nang tuaka panuirang na asing pe songon si Jeremia ate molo taida di Jeremia 20 sia nak petartaban bangsoi di habuangan Babel ale rodo hatani debata ima pauli hamu bagas muna baik kamu kobun muna manguli anak muna baen pamuli boru muna di sini jala panganon muda do naniula muna adong harapan nak petartaban bangsoi dilehon hatana asa adong perdalanan ni parnguloni bui humosa nasida hama kamanginang gok rencana pabahenan ni debata ditonga ni bangsona ido sai na dirok nakin asatung ditadahamu ahudo Jahoba namadohi asatung ditadda pabahenan ni debata nama cebalga
ditongani bangsona ditongani portibion jadi dada alani pabahenan ni hajol mauni hama kamangina. Rencana Tuhan itu lebih pasti. Ido ubahen ridok akka panurat ate Kurtis Almquist madok songonon harapan juga dibangkitkan oleh kehadiran Allah di masa yang akan datang dan di dalam hidup ini. Harapan kita tetap dibangkitkan oleh kehadiran Allah. Jadi songon holi-holi molo digobarhon ni naung dangadong be kejayaan holi-holi namang gobarhon tidak ada lagi pergerakan sudah selesai alai disima ro debata mangalehon bui dope gambaran holi-holi hama kamanginang ya seperti tidak punya harapan. Holi-holi na dikobar hodisi sudah tidak ada lagi kehidupan di sana. Nga habis deh, nga selesai be parngulu ni. Alai songon padok ni Kurtis Almquist bahwa harapan dibangkitkan oleh kehadiran Allah. Kehadiran Allah di bangsa Babel dilihat oleh Yeskiel untuk memberikan semangat bahwa tulang-tulang itu pun ketika Allah hadir yang mati bisa jadi dihidupkan kembali. Namago pakirimon gabe lam tu hicak nama ima pakirimon. Hama kamanginang ketika harapan kita sudah pupus karena mungkin kita banyak mengalami sakit penyakit lumobi huida di son maing aka amang naung lansia ade ya. Harapan misalnya ketika terjadi penyakit apalagi dok ade anggo selesai nama parngulommu penyakitmu adalah kanker molonunga pitanina dokter bagu ya mang piga hari nai nama manang na minggu nai manang na bulan anggota onon ikon habis nama pitorido ate tidak ada lagi harapan untuk kesembuhan. Memang benar bangsa Israel juga demikian gambarannya, tidak ada lagi harapan untuk bisa kembali ke tanah airnya. Ada secercah harapan ketika Allah hadir. Jadi dang na ikon malum secara fisik amaka amanginang. Secara fisik bisa selamat bangsa Israel melalui Raja Kores pada masa itu. Ate Raja Kores itu nama bangsoi sian Babel ngamula mamu tutanomuna. Dipersiapkan Raja Kores secara fisik. Alena konna dison holi-holi ima gobaran jolmai dang martodi be dang marpakirimo be hirana so hadir be debata ditongani ngoluna padahal harapan dibangkitkan oleh kehadiran Allah. Jadi molotuk pe arong sahih nakin nasoboi malu be secara medis. Harapan orang Kristen bukan di dunia ini, tetapi adalah harapan kehidupan selama-lamanya. Ayanggo di Portibio dohita makirim di nasi Paulus, jolma nadu mangol dohita sia saluhukna. Asa pakirimon ni halak marhite na jongjong manang na mian manang na hadir di tongani nguluta di bata. Itu pengharapan yang bangkit bagi kita. Dan di masa yang akan datang juga di dalam kehidupan kita. Asa bagi orang Kristen harapan adalah suatu kepastian karena landasannya adalah kebangkitan Kristus. Ido haporsiao ni ngulu ni halak Kristen ate. Sai toktong do hita makirim jala pasti do baga-baga ni debata ala adong ojahanna landasannya yaitu
Kristus Yesus yang kita yakini yang menang dari kematian. Jadi songon nanti dok nakin adong ko sahalak na penyakit kanker ngaponis dan Richardson Gowarna ngari ponis ibana batutu partikian sahak matu ibana alai di dok ibana do dia memang telah kalah dalam berjuang melawan kanker, namun melalui hidupnya ia menunjukkan bahwa walaupun tubuh jasmaninya dihancurkan oleh penyakit, jiwanya tetap menang. Nakpe lau madapoton hamatean ala nang terbahe bemalum sen sahitna anggota dinai modang do. Ima hadirion ni dan Richardson. Jadi dong mate ibana dong do puisi di jahaon di makamna. Atar didok songonon isini puisi nai secara singkat. Kanker itu sangatlah terbatas. Tidak bisa melumpuhkan kasih. Tidak bisa menghancurkan harapan. Tidak bisa meruntuhkan keyakinan. Tidak bisa mempersingkat hidup kekal, tidak bisa memadamkan roh, tidak bisa melemahkan kuasa kebangkitan. Jadi ngai gobar honak kidisi isi ni puisi tak terbahen hape melumpuhkan holong sahiti bagi dan Richardson. Dan terbahek kape sahiti manang gogo ni portibion laho mamagoho kapor siauta jala daktar bahek kape hagugon di portibion ima mempersingkat hidup kekal anggo kanker ibu itu mempersingkat secara fisik tetapi hidup kekal tidak akan bisa dihambat oleh penyakit kanker tadi. Disima nadiro musuh terbesar kita adalah bukan penyakit, melainkan keputusasaan. Jadi ngasongan nama dele si Hesekiel, daktar bahe behami hobas, bebas, jala merdeka, alero Tuhan debata, pahicaton, pakirimon nasida. Keputusasaan itu dirubah menjadi sebuah semangat yang baru. Ido hanguluan ni halak na porsea. Asa molotuk pe songo rapar-rapan ay rapar-rapat do hamin na si Paulus rapar-rapani pe boyro gabe napu inna ate ya menjadi pupuk ala debata na mamasu-masu manupahi nak pe songon na sodong begogota ditongani partikian rode bata mangalehon gogo marhiti todina. Molotuk pe ima panahit ni si koronaon yaka na makilalahon imun na tibonin na adak tolapin na balamu semangat na tibo magoro koronai. Jala mangito barita hamak kamang inang anggo di bangso ni dibatain waeng kan idon waeng bangso ni dibata HP baru pe pasca do dia saporti bior rotusi ziarah la sorong don waeng memakai masker isi yang berhasil di tengah dunia ini bangso ni dibatai do mangalo si corona ya. Itu berita di aka YouTube do dian tang mar masker nuai HP songonigo portibio rotusi malua nasida ya keberhasilan mereka asa ima nadigo barhon nang ditongani nguluta semangat itu membawa sukacita asa marhite pakirimun nama nguluido asa mulo tunggalehi tamang ngaputus be apalagi istilahni aduh tulang punggung kami inilah tulang punggung kami di keluarga. HP ngalawi bana bohaname amiot Tuhan. Kan? Bagaimana kita menghadapi keterpurukan tadi?
Disinilah kekuatan yang diberikan Tuhan. Ileo todinai. Roh itu adalah lambang kehidupan. Jadi molonung ngamit top todini sasahalak. Manguludurnya ni mana aledak kya martangiang naksongon huli-huli do sa sitong ngay. Mangulu do ibana nyan songon halak Kristen aledak kya di bigi hatan di bata manang di zaha ima songo huli-huli. Molo suruh martangiang. Ma ujungna sudah maro ma huli-huli na mangulu mayate. Itu kan. Aidison secara fisik dang nai dokon. Secara partodio do nausongon holi-holi do bangsoon. Tidak ada lagi harapan, tidak percaya lagi kepada Tuhan. Asa songoni masa sitong na ditongan ni ngulunya ka Kristen ibana niyan alay nang mangula ma miyan hata ni dibata. Unak songon holi-holi na mangulu ate. Iro na dibagas sa turpukon. Bukan secara fisik gambaran holi-holi. Tahu. Alay secara partodiot do. Naung mago do sihirimon ninasida. Naung madate madele do bangsoi. Isosoi hata ni dibatama. Ima. Au manugi homusemulak. Berarti roh itu bukan hanya menghidupkan, sekaligus membawa semangat kejayaan, membawa kemerdekaan, kebebasan bagi bangsa itu. Jadi Dr. Bahe Portibion mangihoti ngolu ni akka na porsea alat todi ni debata mian ditongani ngoluna. Hamaka manginang marhite hatani debata di bagasan tikion diuji tuhita. Ketika ada persoalan hidup, dari sisi mana kita melihat? Anggo sada keluarga hola ni gusur dohot lapona kudina ipapidda tu suwi-suwian ngapit torsongon na mah pitor struk do amattai. Kan? Alay anggo inattai atau emak dalan ni Jahoba do tahenin. Mah sehat inattai. Jadi mula dong persoal ngadigusur be hami ngarang dong be parngulun nami isod do laku tiga nami hape suaswadang laku be yan non buhana mami mula pitor tusi do ipikiri songon di barita si Bambang Wijoyo ya sada panurak ni buku halak Kristen itu dokon ketika keluarga itu digusur rumahnya tokonya laris bapak itu langsung stres. Karena apa? Dipikirnya secara ekonomi gak laku lagi dagangan kami. Tetapi ibu itu ini jalan Tuhan. Inna ibana, sehat ibana, semangat ibana. Bui mula-ulau dok dingkat. Sia sisi dia do hita mamere. Anggo sia sisi ni portibiot do batu tu song holi-holi mate. Ya. Tapi kalau dari sisi iman kita, itu rencana Tuhan. Saya taruh doi. Rencana Tuhan adalah yang terbaik. Rancangan Tuhan yang terbaik. Sainai ta ikut tahapor siai doha makamanginang. Asa tarbahir di batado songodat dinakin asa tung ditadahamu ahu do Jahoba. Debatanu ngapaluahon bangsoisian habuangan. Debatanu ngapaluahon bangsoisiat parhatubanon. Dipahitcat dipahuosa nguluna sida ipapidda songoni manang hita kana porsea. Tuhan akan mengangkat kita, memindahkan kita ketika kita hidup di dalam iman. Unang songong gobara diturpukin akin holi-holi naong masak ninna badaktar pature bemulo nang masak ate dosongon hau nang masak ninna nang matoras nang di nang di pauli muse pature muse anggoi ropang nama ya teh itu hancur nama holi-holi nang masak di gobar hodisi tidak ada harapan pupus alai di sima huaso ni di bata
dilehot todina mangalehon ngulu, mangalehon semangat, mangalehon kejayaan, memberikan harapan dan juga todii mabuan hamubaon niroha. Atau saya dipargogo itu hatta mahita asamian toktong todi ni Tuhani mabuan lasiroha dihita tarida matutu jati diri ni hakana porsea mia di bagasan hata ni rebata identitasnya kana porsea dada holan bersifat di KTPB ada tarida parbuena songoninang tempat tinggal bangsa itu membawa suatu kemerdekaan songonima nang hitak kana porsea di tuhatta haluaon nasian Kristusi gabe hamonangan tuhita dui sugut. Bagi orang Kristen harapan adalah suatu kepastian karena Kristus adalah landasan bagi kehidupan kita. Martang yang maita mau liate maale Tuhan di barita nauli naung saha Tuhami selehon matodim asamar gogo hami Tuhan patupahon hinaulim ditongani portibion asatakaslam hutadahami hodo tutu mabuan haluaon hanguluon songoninang paubahon rohanami asaunang songon bakke-bakke na mangulu hami tong mian todim Tuhan mangiahi lomoni roham jala marsangap nang goar ainunga di lopok koko todim Tuhami asamar hamonanga kami disadok lakani ngulu namion alitu hajahoba say pasu-pasu amanami inanami naro tutongan ibagas jorom marsaur dohot mamuci pasangap pengguar songoni ali Tuhan jaka keluarga ganup nama dohoti partangyangan marhite live streaming ditongani bagas pe pasu-pasu Tuhan hami selam tabaan mumah pakirimon na mangulu di hami ali Tuhan Jehovah yaka ruas ni huriape nagale pamatang na hinorhon ni parsahitan asi maroham todim matuhan na margogoy hon nasida asadi hamonakon nasida panahiti bui las roha nasida jalagabe imun nama ceguguy memuse ditongan ni pardagingon nama ngalo sahiti homa Tuhan nama masu-masu kaubat si panganon songonin nangaka para medis ali Tuhan Jehovah selehon matodim turoha nama gupu nama lengleng songoni Tuhan naung tarhatos ditongan ni parngulon nasida nasotarbahen be kumosa tatap ali Tuhan nasida selehon postiroha dohot panarihonon nang ditongan ni ngulu nasida ali Tuhan Jehovah pasu-pasu diaka ruas ni huriam natongon molotung jupang paru kilon bolon ditongan ni keluarga homa Tuhan nama ngapuli dohot nama das-dasi partodion nasida dada paru kiloni wuzung ni ngulu ni halak na porsea alai tu kamonangan nasya kodo Tuhan sihirimon nami jala patu paonmu ditongan ni ngulu ni hamyak kana marpos ni roha diho ali Tuhan Jehovah pasu-pasu yakka program ditongan ni huriam ragama kasih hoba sa Tuhan toktong maho nama parsahalai kaparhalado ni huriam songoninang ko nama das-das yakka ruas ni huriam atau pahon akan auli nadengkan hahebangon ni harajaon mu ditongan ni portibion marhite huriam HKBP Badung Baraton ali Tuhan Jehovah saya pasu-pasu nang bangso negara nami lumobi na manguluhon hami leho matodim Tuhan hasamar bisuk nasida boy pahisaton narikot ditongan ni parngulun ni bangso dohot negara namion seleho dame ni roha dohot sonang ni pakilalaan
pada wakana sahaguturot Tuhan todimima na mangingani rohani hami ganup asa jupa kamu bau ni roha mangiahi lomoni roham asima roham seramoti ma gonggomi mahami lumobi diaka manami nanami sian wek 12 ali itu hajahuwa pasu-pasu manasida nama kasuton partangiangan sermon di Bornginon toktong mahona mamasu-masu madongani nasida nang dinamulak anno siatongan di bagas jorom pasu-pasu saluhuna ka lansia sahat rodi horong sekolah minggu homa nama dongani manupahi ngulunami asi marohamale Tuhan sahat di homa kami jala kami maliho marhite Kristus Yesus Tuhan si palua kami shalom matangiang soba elek namion amin. Marede mahita dungi nasaha ma partikian anon namartangiang sian narok. Aholongon sian ginjang asni rohana hoti tupal ni asini roha sai bongoti rohaki Yesus nagok asiroha ban malua ban martua aminatahu tali lehotoni haholongon tu parohana bojok baga-baga adameon sahat bantu hamion Yesus Alpha nang Omega bonani aporsean sai pada maka dosa sai palua amion. Tuhan debata amanami namara bangsa di Bandua Kijang puji-pujian dot hauma oleh tiom di pasa rohanami tuho ali Tuhan di siala asi dohot holong ne rohamdo ali Tuhan boy ham marpungu di bagas joromon imanat manangihon barita nauli napi nasahat ne amang padita nami padita sinaga tungtorang do ale Tuhan di patorang amanami taringot tupar ngulonon ale Tuhan saya mengidu mahami tuho ale Tuhan asa usehon to di porbadia tu bagas rohanami marsada-sada asa boy hulahok kami lomone roham songon pangiduan ne amang padi tanami ale Tuhan asa boy dohot hami muse tu inganan harajaumu taro di saliling-lilingna di surgoi ale Tuhan Tuhan tung masa lungudo di hilala rohanami di bagasan na 2 taonon ale Tuhan ima inorhon ni COVID-19 ale Tuhan molo bigi hami do barita do nahoberek kami tung masa guranggo ale Tuhan na marsahit alani ale Tuhan mangido mahami tu asin roham saya padao mai sa tunga-tunga nami sian huriamon ale Tuhan huriam Bandung Barat sude taheh dot
sudah penduduk di Indonesia oleh Tuhan tong dubuan nami asa tok kena padahon parsahito ni siat tonga-tonga nami sa sudena Tuhan banon nami dari tangyang nami aka peparan nami oleh Tuhan ya anak kon nami na sekolah sa mulai TK sa tu universitas asa boy na sida oleh Tuhan tamat sa pendidikan na di bagasan dengan ni aka nilai na oleh Tuhan asi maroham oleh Tuhan lehon mahai pistara tu na sida alana hami oleh Tuhan na di parserakanon dang marhau mahami oleh Tuhan jadi saya hormat tong na mga lehon hapistaran asa boy hami aka na tuana do akan nasikolay oleh Tuhan boy mga luluy ngulu siya pare di akar nong mangihut oleh Tuhan asi maroham oleh Tuhan songonima oleh Tuhan di akayanak kon namin na so dapat rokap dobe oleh Tuhan batu dua rokap na sida oleh Tuhan na sesuai dohot keyakinan na sida oleh Tuhan si pangihut toko asi maroham oleh Tuhan songonima oleh Tuhan songonia ka ruas di huriam na so dapotan dana dope oleh Tuhan sehomana mga lehoni oleh Tuhan dia karena mangyut asal rohani keluarga oleh Tuhan asi maroham oleh Tuhan songonima aka dosa namin na gudangi oleh Tuhan saya samai asa unang mengabati di paso-paso na nang lehonom mutu kami asi maroham oleh Tuhan tang dinaraw mula pehami iring-iring jala tugu-tugu pada wakaparmaran do dan seto dinami oleh Tuhan tang yang nami wakapasat tami tuho oleh Tuhan marhita iti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami martangnya kami tuho amin. Pasu-pasuntong osonmu ido-didok hatami suruton din abadia bosur maban rohaki agogoonmu songgop maturo ako unang sayolan manetek gohisandok diriko buat maakapangamba unang soksong dalani mual ni ay kangoluan rikot do riko haki agogoonmu songop maturo hako unang sayolan manetek gohisandok diriko martang yang mahita marulahulak doami ali Tuhan mamuji pasangapun guar mula baji alani lalawan rohanami ali Tuhan alani asi do tolong nirohamdo bui terbaik kami marpung di bagas jorom na penarbadiamon ima na dipatupani huriam ali Tuhan ni bata persermonan pertanyaan melalui las di bagasan sadariom ali Tuhan di bagasa tikion wik 12 nama jabui nama kubasi pertanyaan ali Tuhan di bata di hamalati hon rohanami ali Tuhan tu ada upamula badi di hobasi hodo hami ali Tuhan sian bagas nami bi
marpungu hami ali Tuhan lau tu mangihon hatam na bediai naung di pasahat na posom. Ali Tuhan di bata. Son panurirangmu ali Tuhan si Sekiel nama mudai ruasni kuriami ali Tuhan. Lau soni do nang Tuhami di bagasan tikion di nauksahat hatam ali Tuhan naung di pasahat na posom. Lean gogo di hami. Lean pos niroha di hami ali Tuhan asa toktong di bagasan pos niroha dari bagasan gogo hami ali Tuhan mangulahon hatami. Ali di bata amanami na makabangsa di bawah nangijang martangi ang gohami ali Tuhan tuho leam mahasadaw niroha di pangulan ni Huriam nagoktiki. Asa toktong di bagasan sada niroha ali Tuhan naside pasahaton barita nauli di tongani Huriam haga BP Badung Baraton. Laos songoni ali Tuhan parhalo di Huriam. Ruas ni Huriam ali Tuhan di dia pengan ni sida biganup. Asa toktong di bagasan pos niroha nasida ali Tuhan marhahi pason. Boy nasida ali Tuhan rap doot kami mariaya marlas niroha di tongani Huriamon. Terlebih kami ali Tuhan uik 12 nama kubasi pertanyaan di bagasan tikion ali Tuhan di bata. Mulu tungadong na di bagasan parsahiton driwas minihuriape ali Tuhan di dia pengan nasi dabi. Ramoti toktong nasi dilian hahi pason. Uik 12 ali Tuhan toktong rohai pasatot tuho. Nasubui makubasi di bagasan tikion ali Tuhan di pertanyaan uik 12 situa nami situa borusirait ali Tuhan naurak sehat ibana. Lean pos niroha ibana ali Tuhan paso-paso ubat na pinanganna. Asanggiat bui ibana ali Tuhan mangula di tongan Huriamon. Nalatoktong mangudai hami ali Tuhan ruas ni Huriam duik 12. Atong ali Tuhan marpanangi maho. Asabui marhahi pason ibana ali Tuhan mangula di tongan Huriamon. Ali Tuhan di batama nami. Barita na usahat tuhami ali Tuhan di nama hurak sehat ali Tuhan di bata ima na operasi katarak ima amanami BM tabun tu nasida ali Tuhan nasugot jam 8 operasi ibana ali Tuhan toktong malian posindol hari ibana pasu-pasu ubat na pinanganna asamarhai pason ibana ali Tuhan rap doh kami gay marlas niroha. Di boto kami do ali Tuhan ruas ni Huriam nadong duik 12 amanami pe na 70 natoktong di bagasan norak sehat bagasan pasahiton ali Tuhan di bata todo tok pasaton nami ali Tuhan lian pos niroha dinasida songoni nang keluargai ali Tuhan paso-paso ubat na pinanganna lao songoni inanami buru hobbing ali Tuhan nonya ni raja gupuk ali Tuhan di bata liat toktong pos niroha paso-paso ubat na pinanganna. Asa mariaya ali Tuhan keluargai rap doot kami mamuji pasangapun kuar mula bayi. Mulu tungadong ali Tuhan naso parbinoto kami dari bagasan parsahiton ruas ni Huriam duik 12 ali Tuhan debata. Lean gogo dinasida paso-paso agaubat na pinanganna asanggiat marhayi pason nasida ali Tuhan. Ali debata amanami na marhabang sa ribunang gijang. Danak sahatu nama godang ali Tuhan sahatu lansia. Ruas ni Huriam di tongani Huriam baik peduik 12 ali Tuhan asa toktong ma lean gogo lean hahi pason di nasi daganup ali amanami na marhabang sa dibaw na gijang mulutuk pianon di namar sirak kami mulak kami siang tongani Huriamon ali Tuhan di bata tangat-tangani mahami asanggiat di bagasan hahi pasok kami ali Tuhan sahatu bagas namibi. Marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus terpuji magwarmu sesa sarun dosa nami. Amin. Tuhan marhite hatami Gohia Tuhan marhite
marhite hatami songon hudom narumar doa Tuhan di sumurmi gohia Tuhan marhite hatami gohia Tuhan marhite hatami gohia Tuhan marhite hatami nama uas doton diku oh Tuhan di hatami gohia Tuhan marhite hatami tatangya konma peleata ali di batama nami na di banwa gigjang hodo harorwani saluhut seleo-leo nadinggan dohok na solibasa na mauliutus hupasatami masian na nilehon mitu hami pelian na mituho say jalomay gabi wap na husus di julom pasu-pasu may jalaramoti asaw para siya kami pelianon pati bulhon harajamu itong atongani kuriam dohok di portibion buhay marohan nami marhite-hite todim asalam utadahami kudang ni selehon-lehon mitu hami asalam gir-gir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin rahmatok mahita di tangiang na pinudahon ni Tuhata alia manami na dunagilcang say pinarmadia magwarmu sero maharajaunmu sesalo Roham di bangon songon dari banwagijang leon matu kami sesanauluan siapa hari sesa masanami songon panasanami di dosa ni roman namar dosa tuhami unak kami tuhi pangujunan palua mahami sian pangago aihona punah harajaun doh haguhun rodia sahapon saling lelengna amin asini rohani Tuhata Yesus Kristus dohot holong ni rohani dewata ama dohot parsaoran itu di perbadia ma natok tong madongani hamu saluhut na amin.